Elizabeth Jomatia Omopur Amsuni Omopur Tawuno no Kaisa bara tongi tongmani phiaba paithagongke bara nogo kotok sorokjak mangkutui mankha chung jotono nukhana news rogo hingke aboni ukologo bok sak kotok soroi thuimani de haikeba buibai khlaijakmani de abo tabukbo srai khlai saimani yakho phiaba baipsong tini ano video o chung ekdom clear khlai saimani lainai bo sak khlai de thuima khlai ke haikeba buibai de khlaijakha norok tini ano video pilasim paithak jora nai tongdi norok tini o ekdom clear khai ang sai khonarnai bahike bo thuinani nangkha so aboni sikang norok kaisa question tini o Elizabeth Jomatia je kaisa bara nogo kotok soroi je thuijak bini mangkutui manmani abo bo sak suicide khaimani de haikeba buibai khlaijakmani de norok saiman hingke norok comment o comment khlai sadi so khajan takte buksong chung jotono saimano Elizabeth Jomatia kaisa Omorpur Amchani no tei bara nogo bo saijing tongmani tei bara no thangmani bo just 2 mas siko katalkhu tei bo khoroksa sikli college ni student chung jotono siu kamke mia je bono bini mangkutui mankha kaisa bara nogo phiaba tabo kokhe obusi je Elizabeth Jomatia ni langma chomani uklugo tamutong tei bahike langma chona nangkha tamni bugui tini o bini bara nogo mangkutui mankha puila sikang ang sanam busungo ang je tabo sana nai tongmani abono ungkha hinui ang tini o samani India phiaba ang bukhao je kok tongmani haikeba ang je wansukmani kok no se ang norok no tini sanai so chung jotono saimano Elizabeth Jomatia bahike thuikha bini thuiman dress bo bahai chung jotono nukha gamsa baike haba khoksajak tei bokhorok tola gongoi oro totara o khe dukhui tei saka o hingke je fan khajjakmani sor o berjak tei bini yaku hingke tola o paka o swngjak abo haike bono chung nukha abo se buya norok khel khaidi bini personal part bo tola khlaijak tei kwbangma jatra pot bara nogo abur jubur ungjak tharuk rok klaijak mane kwbangma jatra pot jemon nainaikhai hingke jemon o solaioi ekonoi fight khlaimani hai hingke bo tini jodi no sak abo tamsanai suicide no khlaika hingke tini o bini personal part rok tola khlaina nangla kamo bini dukhui khaimani bo naidi norok bahike dukhui khajak tola o bini kwbangma nogo aburu jabru ungjak tharuk rok klaijak abo tongo nangla kamo bo jodi no sak kotor soroi no thuinani hingke tini o bini dress bo abo hai chung nukla kamo bo je nogo normal kanui tongmani abai no bo dukhui khaigonoi tei o tamsani kotor soroi mankamo phiaba chung nainadi abo simboya tei kaisa hingke kotok soroi thuimani chung jotono nugo yakung yak mahania khajijak saka o hingke bo kotor soroi thuinani ha mahania hingke tini ke bo yasku sungjak tola klaijak dukhui simi khajijak abo bai ke bo sak bahai kotor soroi thuimani klaikha tei thik ase abono chung baat khaini dikha hingke bo sak kotor soroi thuimani jaga o bini sakni bini personal je part tongmani bisini part tongmani manui tongmani je dress tongmani abo tola ro klaijak bahike wngkha na abono nogoi chung joto uansukgui chung clear khe naimani yagulono chung saimano je aborok no chung nugui naimani yagulo o chung clear khe saimano je obo hingke bini dress chung nukmani bai saimano obo bono rongpre somprey khlaijak khana bini bo kapra kana yang khana manui klaikha dress rok kubjakha tei aboni yagulo o bini langma no butharoi bono dukhui bai kotor soroi khe tota rwi ekonoi saka o khe dukhui rwi bono khachoi tongikha main ani je bukhao wansukmani je photo bini bo je photo nugui bini je bara nog nugui abo haino hingke ma tongo bo sak suicide khaimani unglak khaima tongo
buibai khlaijak khana rombero sombro khlaijakmani yak harassment khlaijakmani yakgulo tini o bono paithago hingke bini langmano butharka tei paithago hingke dukhaibai bono khachoi kalangkha ang je samani hingke ang je uansukmani samani hingo phiaba chung naimwthang bodolok borok nai tongo saimani chung paithago kubui tamo so ang ani bukhao je tongmani kok no norog samani hingo hingke norok bo wahai norok ma tongo bo comment kaisa di so jotono hambai chini tipra sarok aikolog tu.